khlainai, chini bubagrani je uansukmani, chini dophano twiwi, chini dophani manthai sokthai no twiwi, chini odhikar no twiwi, je chini rights no twiwi je bo choba khlai tongmani, o choba no kwplai khlaina bagwi chwng joto pal baksa khlai yapri ma selainai. Aboni bagwi chwng tini khoroksa no khoroksa naislemung phunugwi, khoroksa khoroksa no hamya salaiwi, chwng oboni kunu dino chwng output kaham maya. Chwng always chwng love and peace, obono chwng follow khai, chini bubagrani je dagimano follow khai, chwng bwskango chwng kwplai nangnai. Omo khe no chwng tini thaichungo chini dara sai thangkha, 2021 ni pore, 2023 ni pore, chwng kwbangma chini bubagrani leadership o chini amchai chwng samung khlai laikha. Tini 2021 ni jorao norok ano kwbang kwbang vote bai kwplai khlai laikha. Tini bubagrani khoroksa kaya maya wngwi rohorjagwi. Tini norokno ang kwbangma kami kami jagao ani je mansa ang chaitokha. Tei je ani khlaibai barano khlaina bagwi tei khoroksa chongwi rohorjakha. Aboni bagwi chwng tini miliwi chwng tini samung khlai lainai. Omo hai kheno chwng bubagrano kok rwjak, bwskango chwng chini o je amchaini joto leaders rok bai chwng pal baksa khe samung ma khlai lainai. Chwng tini BJP rok bai phan kasujak tongwi bo, chwng tini BJP rok bai chwng tini kobor kochi khlai chwng administration tonjagwi bo, chwng tini TTAADC hapungni bwkhaktwi chini bubagra hamjakmani yak bai, eba chini norok ano chongwi rohormani pore chini amchai tam tam mankha, norokno ang muitu khlai kwlangnai. Kwbangma borok sao, norok tam samung khlai mankha, tam samung khlai mankha hinwi kwbang question khaio. Teibo o samungno borok nukya. Teibo nangya phano wngwi tongmano, baksa baksa borok thang chini dara sai thangkha. Chwng tini tam tam mankha hwnkhe kaisa sub zonal duita kainwi. Kaisa hwnkhe Ratanpuro, kaisa hwnkhe Hariphuaro. Tai sports school kaisa. Sara Tripura o 28 ta constituency o tinta sports school mankha. Kaisa Jampuijala, kaisa Killa, kaisa Ramchandraghat. Tei synthetic astroturf ni jeta playground. Abo chini Baijala mankha. Aro chini je football thwngkwrwng aro practice khai bong je skill no development khainani. Tei chini petrol pump mankha, smoke house mankha. Chini o jaga o jemon chini da Kobir Moi song hai dophani bagwi sacrifice kokjaknai borok. Borok nije ang soyong thangwi job offer yaphar rio. Norok si sini bai ang saimiya. Chini da Kobir Moi 2017 bo Baijalo CPM ni amolo chini Tipraland ni choba khlai thani o guli kokjakmani. Bini yakung rok pura sowi bekereng rok slai rod rok ma dajak. Tini bubagra no sawi, bubagra bo to cholna nangnai, dophani bagwi je borok choba khlai bini langmano bo yapharkha. Bono chwng naina nangnai hinwi sama logi logi no bubagra Suhel ridi nwng. Ang nije soyong offer twlangwi bono nogo thang yapharwi. 2 bosor bisingo bo regular bo hai se. Abo bini langma naitugwi thangkha. Abai sujung kha ba. A sujungno bahai ma kha ba. Bubagra tongmani bisingtwi. Tei omo hai kheno kwbangma chini amchaio. Tini bithi kolsa chana bagwi jorao rang kwrwi tongma jorao pho. Khata kolom painani nangwi tini jorao kwrwi tong hwnkhe khwnama logi logi no chwng tini nogo thangwi chini leader rok bai je chukti chwng chubalai jao. Omo hai kheno chwng chini bubagrano hamjakmano nok brum brum chwng tini yapharlai tongo. Hwnkhe baksa baksa nukhungo nangma jorao sogwi maya hwnkhe borokno ang nakar sano. 5 bosoro ang norokni nogo sogwi yapang mankhna. Phiyaba ang norokno bisas tongo, norokno poito tongo, norok ano hamjakma rima swkaino, norok tini chini takhum James no hamjakma marinai, ta bubagrani je choban kwplai khlaina bagwi chwng bono kwplai ma khlainai. Ang bagwi tini phainai jorao, tini je nogo chwng sok chungwi mania, je nukhungo chwng sok chungwi mania, a nukhungo chwng ta bwswng sogwi nai. Abo ang kok rio nongno. Joto nogo thangwi chwng malaina muchungo. Baksa baksa confuse mano. Bo chini para khe phai bla vote demand pore. Chwng je sama jaga chwng thangkha hai se. Chini MLA bo thango, ang bo thango. Nai je paro thogya. Maybe miscommunication wngwi ban sogwi ang makhana. A paro chwng tang sogwi nai, abo norokno chwng kok rw. Omo khe je tini chini lamani problem wngthung, twini problem wngthung, current ni problem wngthung, school ni problem wngthung, quality education ni bagwi kok sanani wngthung, chini chwrairokno chini future swnamwi je UPSC exam rwui jeta IPS officer, IAS officer swnamnani bagwi je coaching ni bebostha khlainani wngthung, omo bebak sujog subida khlaina hwnkhe chwng chini bubagra bisingtwi chwng khlai mannai. Aboni bagwi chwng tini chini Ramchandra amchaio chwng tini omo khe thansa tongmani bisingtwino chwng sara Tripura no always chwng phunuk tongo, chwng thansa tongo. Kwbangma borok chini confuse wngwi je chini amchaio omo hai khe je kok phirwi tongo, Tipra Motha o tei vote rwliya, Tipra Motha no tei phai rwliya, amo bhul. Tipra Motha no vote rikha mane no nwng nini thinangno vote rikha hai se. Tipra Motha no vote rikha mane no chini dophani bagwi vote rikha hai se. Tipra Motha no vote rikha mane no nwng bubagra no vote rikha hai se. Aboni bagwi chwng tini o jorao chwng joto thansa khlaiwi bwskangni 12 tarigo norok jotono mai twi chawi jotono janjani vote center o thangwi andro sumari o kwbang kwbang khe vote rina nangnai. Seno sebo, seno sebo, seno sebo khe andro bwtamo bwtam bwtum swkagwi kabor nangnai hai se. Amtwi khe. Jotono tiyar tongno bla? Tiyar tongno bla? Kebo confuse kwrwino bla? Omo hai khe chwng bwskango 12 tarigo chwng chini bubagrano kwplai ma khlainai, chwng gogono tongo, chwng pal khe chwng sal nuknai. Omo hai khe chwng tini chini o jorao jotto thansa khlai chini tini omo kwrwng kwrwng thai chwng tini omo prochar khlai tongo. Ang biswas tongo chini amchaini jotto lukurokno chwng bubagrano kwbang mari bai vote rwui chwng bwskango chwng kwplai wngna nangnai. Gasung situng haino hai norokno ang muitu khlainai bwskangni 12 tarigo andro sumari vote rwui norok chini candidate no kwplai khlaina bagwi ang norok request khlaio. Phainai jorao chwng chini bubagrani bisingtwino chini amchaini je khlaibiya bara samungrokno chwng khlaina nangnai. Chini je chukya nukhungno wngthung, lamani problem to, je kunu problem tongmani chwng joto pal baksa khlaino chwng solution khlai nangnai. Gasung situng, jotono hambai, khulumbaikha.